Đầy trên con sờ lôn xoài đầu luôn to tiếng la vọng ra về mùng xa đôi đá ra tình ba tây na quả chia chia à chụp riêng xuống miếng này ơi bay cái này mùi thằng ngay nè kế à miếng bay vô ấy tập bay mùi thằng ngay only one day chụp riêng xuống nè crew science and chọp ấy nập chật anh mai bình bẹt đầu chà mơ tơ rồ vô na dục hai con kênh tiệt cha nằm chặt pin đọc ấy ở ban kênh miền pro chi prey mong nhớ nhắm mình sẽ pro khăn luôn ta là con đen pro lại ta mới chỉ là mùi sống khăn ở như tất cả to câu hát sống bao giờ mà chẳng bắt nên để pro lại không có ngập lùng đại trong chân em trong chân muốn rửa rồi kiếm khăn chạy đau hết một rồi trò lăn nè mai cha I love you too vừa nơi sông ngóng nơi tê tiếng chứ ba chia xe mình khàn rột bánh trên nhân mơ kê anh một rốt lùng hát trắng áo y đến cây to tuôn ban sự một khi hiếp mong buồn gặp một số số cho một số trên đàn kê tác mơ khả lùi sâu xa thác con nắng cha rất lo lắng nàng ấy mình sẽ pro khăn luôn tới nay có kê xua lại ta chỉ là mùi sống khăn ở như tất cả to câu hát sống bao giờ mà chẳng khắp nên để xua lại không có ngập ngừng đầy trong treo trong chân muốn rửa rồi tiếp khăn chạy đau hút một rồi đừng mà chết không luôn vì tỉnh tên tình tên nhà bao nâng rương lo lo sao chưa đúng mùi sốt khăn ai biết chất kiếm nôn đâu
carnival ឲ្យ detail អូខេចា ក្នុងខសម្ងាត់7វេទមន្តប្រូក្រាមចិត្តនិមិត្តជីវិតស្ដុកស្ដំខ10អភិនិហាសូមអធិស្ឋានណាចាបងប្អូនដែលមកមើលក្រោយហើយវាបាត់ព័ត៌មានវាស្ដាប់អត់បានខីមិនមែនជាការតាំងចិត្តរបស់ម៉ែរួយតែខ្ញុំអត់ដឹងហេតុផលថាមកពីអីហើយបងប្អូនចាបងប្អូនចង់ថាចុះឡាយសារថ្មីបានទេចាបើធ្វើបានខ្ញុំធ្វើហើយចាកូនតុលស៊ីថាបើធ្វើបានខ្ញុំធ្វើហើយតែបងប្អូនដឹងហ៎នៅពេលដែលដេមួយមួយនៅពេលដែលយើងចូលទៅពេលខ្លះ content សរសេរផ្សេងតែចក្រវាផ្ដល់ detail ផ្ដល់ព័ត៌មានផ្ដល់ key ដល់ពិសេសជាងនឹងដែលខ្ញុំនិយាយទាំងខ្លួនឯងអត់ដែរដឹងហើយសួរថាទៅ repeat បានទេអត់អាច repeat បានអញ្ចឹងមានបងប្អូនខ្លះគាត់ចូលមកគាត់ថាបាត់គាត់អាចតែរៀងខឹងដែរដបងបើសិនបងប្អូនទទួលយកអត់បានយើងជូនលុយវិញចា133ជូន133វិញ88ជូន88វិញខ្ញុំអត់ពេញចិត្តព្រោះបាត់ខីចាមិនមែនជាការតាំងចិត្តហើយក៏មិនអាចសារក្រោយបានអញ្ចឹងសូមអធិស្ឋានបងប្អូនដែលធ្លាប់ចូលខុសដឹងហើយអ្នកមករៀនផ្ទាល់ទៅបានអ្នកមករៀនតាមក្រោយខ្ញុំមិនដឹងហេតុអីវាត្រូវដាច់ទេព្រោះពេលកំពុងបរៀននឹងវាអត់អីវាទៅយ៉ាងរលូនវាទៅយ៉ាងរលូនខ្ញុំមិនអាចសារក្រោយជូនបងប្អូនបានចឹងខ្ញុំមិនដឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចចឹងមានទៅតាមតាណាបើសិនបងប្អូនចង់បានលុយវិញខ្ញុំចង់បានភាពរីករាយចាភាពរីករាយសាងមកដោយខ្លួនឯងមានអ្វីបន្តិចអូនអាចរីករាយនៅអ្វីដែលខ្លួនកំពុងមានបានទេអូនចង់បានតែអូនអត់ទទួលយកអ្វីដែលវាមានកុំគិតថាមានប៉ុណ្្នឹងហើយដល់តែថែមមកបានរីករាយកើតទេរីករាយអំពងមានសិនណារីករាយគ្រប់យ៉ាងដែលឃើញសិនណាចាអញ្ចឹងភាពរីករាយនឹងហៅគ្នាមកដូចគ្នាតែមិនមែនណាផ្ទុយពីមនុស្សអត់ពេញចិត្តនៅអ្វីដែលខ្លួនមានណាប្រាថ្នាអាងក្រៅភាពរីករាយអត់ទទួលយកក្នុងជីវិតខ្ញុំពីមុនណាតែខ្ញុំស្វែងរកតែទុកដាក់ខ្លួនមែនអត់បងប្អូនពីមុនស្វែងរកតែទុកដាក់ខ្លួនតែអត់ដែរស្វែងរកភាពរីករាយទេហើយសម្លឹងរកតែទុកទៀតមែនឬមែនមែនពីមុនណោះភាពរីករាយនៅក្នុងជីវិតងាកទៅបងប្អូនល្អជួយបងប្អូនក៏មិនដែរគិតថាវាជាកម្រៃជីវិតភាពរីករាយវាបែបធម្មតាងាកទៅជីវិតមានបាយញ៉ាំលើមនុស្សដែលគេអត់រកអីញ៉ាំអត់បានក៏មិនបានរីករាយនឹងអ្វីដែលមានមានផ្ទះនៅជាម្ដងម្ដាយក៏អត់បានរីករាយនៅផ្ទះរបស់ម្ដាយដែលពេលភ្លៀងមកអត់ឲ្យយើងទៅទឹកអត់ឲ្យយើងពិបាកលិចច្រោកច្រោកក៏អត់បានរីករាយអាខ្ញុំចង់បានផ្ទះធំជាងនឹងខ្ញុំចង់បានផ្ទះជាកម្មសិទ្ធិរបស់ខ្លួនឯងដឹងអីរនឹកឃើញអត់មិនដឹងកាលបានអុយធុញនឹងជីវិតក្រក្រដឹងដល់ថ្ងៃណាអាងាកទៅឃើញគេសប្បាយរីករាយចុះឯងមិនក៏កើតទុកយ៉ាងនេះចានេះគឺជាមនុស្សរើសរើសជាមិនដាក់ខ្លួនចារងថ្ងៃហ្នឹងអ្នកខ្លះទៅរងថ្ងៃនេះបើរងថ្ងៃនេះវិញណាទៅរើសនឹងក្តៅក្រហាយរឿងគេចាច្រើនណាស់អូខឹងណាខាងប្រុសខាងស្រីខាងណាខាងណីមិនដឹងទេបងប្អូនដឹងអត់បើសិនជាយើងខើយើងធ្វើឲ្យសប្បាយចិត្តអត់អីទេតែបើសិនយើងធ្វើឲ្យខ្លួនយើងមានទុកបងប្អូនកុំធ្វើវាជាសម្រាមតាដែលយកមកដាក់ខួរក្បាលយើងសួរថារីកចម្រើនអីទេអត់ចាជាពិសេសវ័យយើងគឺកំពុងវ័យដែលត្រូវអភិវឌ្ឍនៃការប្រឹងរកស៊ី
sầm lăng mơ ở sầm lăng mơ là vậy đại việt thăm mây nè vây dương đi cứ vây cầm bông rô xì cho bà vây đi mình rô tờ rô vây nè ha học chất bài sập mến nập chất chá tờ rô vây nè chá tờ rô vây nè ha sắp trăm rô ôi được sao cầm lăng học sắp hiện sao vậy chá chất sắp liền sau ấy. Nên quay cùng bông mà phay chiên xam nên cùng bông bình tầm hân này ca. Để dân trở miên ai điên lo hay cùng lăng ở bao dân nâu mong muốn bình. Quay về liên mình ai thoi cầu. Công sẽ đai cầu nửa bệ để cha hai hai tay nhóm nơ bị khám mê nhóm răng rồ. Cha sẽ đai cầu hô bê lại. Miên chùm ngư khư thức cắt. Ốc miên lôi mơ khuôn. Về tình yếu. Cha về tình yếu. Chân kỳ thà đôi bị cha pro tha. Ở dân răng rồ bị khám mê bị bật bị riêng. Mên ớt nhưng rồi ngay khu khắp ba bộ bình đời ai đi ấy kì thua bộ màu xanh lệnh ca riêng trăm đầm nang ô hồ nơi bình khu khắp ba nhóm monster tầm mập hay buôn màu đếch đa chồng có vô sắp cả khơi nha chà chà vô sắp cả khơi này tiếng tiếng bình môn nơi khám anh chinh đi tiệt prăng rồi prăng prăng chọn đạch trò tại khu khắp ba viên mình nâu nâng ở vây thì dân prăng sân nắp chất ơi hết ở quay viên mình tao mất chị vật bán chị máu chắc vào ai mà là mốt chà đồ hoàn thành hết ở quay chị vật viên mình tao mất pro ai cá cực nâng tầng vớ vì chạm bật thiên khí nha chà à lâu nhầm xua băng bó ơn rò thằng ngày nè bầm nong bật thân à robot này anh ấy ăn kho tim mùi bầm nong bật thân à bầm nong bật thân à cứ ở vậy để dân trong bàn bầm nong bật thân à robot này chia ở vậy prak luôn anh bàn đấy chia ở vậy trong miền lan trong miền tiệt thông nơ trong miền một robot mùi mẹ nè trong miền lan chi trong bàn tiền nâu trong miền bột bò muối trong miền cái đây sọc nó không cấm cướp xả anh ấy bầm non bật thân à kho tí pì nhâm xua băng ồn ô hô ngày nay cả các bà ơi khi thay mà nghe băng ồn check luôn anh kho tí pì cừ ta rò ngay ní băng ồn công phong tài cất ở vấy khăn gì kì à chả lời màu à vây đài nè ô hồ cất chả ra ơn chiên kế khăn nóng mùi thế ngày à xong ăn comment nè ngày này ok nó suốt luôn anh tìm mùi ngày này cứ chứ thằng ngày đọc con sao lùm đập super chả trong ban chỉ vật đọc đầm rồi cho ba tiền trong ban ấy bầm non bật nè nè à lâu nhâm xua bong bò ôn à lâu tà bong bò ôn hãy trả lời trăng ham kịch vậy miên bầm non bật nà quấy nó khôn ông nặng bê nó chăn năm ní rứ chăn năm cày rứ khôn ông thay à nà cột chụp bùa nhóm nhóm chồng ơi đầm nắng trai trai nhóm rứ chụp rà ấn nhưng chẳng phải là tập hợp nhóm lụt đặt nhóm chẳng bằng cách ạc chiêu của cam thông ấy yes sẽ cái đây sốc nông cồng cửa xa bằng phôn trả lời á lùi ok lùi lùi còn chưa chụm này mùi đây nó bê đã chiêu của cam thông ấy cứ lùi đấy khen đìa tay mến nè bằng phôn viên đơn vào kho tí pì à lâu nhóm chơi xùm nua bọt nhóm á ok nhóm thử ca ấy và tốt mơ tiết ca cất bọt nhóm rồi ngay đi cử nó phê để nhóm bầm non bật thân cho ngôi đầm năng nhóm lụt đắt miên bầm mô sân lo lo rồi ngay đi ca cất bọt nhóm cứ cất lo tập bầm mô sân hay nào văn thông mây hơi nhóm trời update đầm văn ấy ở thông mây ôi vì tuôn tìm xa
hay bà mô sân nhóm trời cất ở thamay ở đầm bay bằng bên đầm rơ ca tệ tự chân mê nắp bông ông khắc cất thang lôi ok chăm bán lôi thấy ấy tay nó bê đào vấy để nẹ cất tràn chì kê không mùi thang ngay thơ mấy xong bầm nô kê ọ mà xô mê nắp hẹt ấy ọt lôi á bông ôn anh chân hẹt ấy bầm nô tràn mê hẹt ấy chỉ vật với cô ấy thôi mê hãy chăng rừng chăng à lại không bắn mà chăng rừng ạ hãy đây thì vẫn cùi thôi mẹ hãy đây nấu tin đi vì cái miếng ở đây sọc sọc hãy đây thì vẫn bị mình chuốc ở đây xong mà nó sọc rứ chồng khang prong khang sấy đăng nhiệt đâu nè hời cất ai khang nhìn kê mùi thằng ngay cần tao rửa ấy khá chết mơ ngày nay bà chăm chết chết cái đường xa mấy nhé phê cho anh à lâu ngày nay tổng bật đo xa mà nữa cất bạc ấy khá chúng tôi nhóm miền ai đía thơ ấy thông ấy bay ra ngày nay tệ tôn nó phổ mô sân tệ tôn nó phổ tập hoa thơm ấy tệ tôn nắng một cậu bó thơm ấy chúng tôi ngay nhóm hay nó cất tài rương phổ mô sân nó cất tài rương ở vắn thơm ấy để trao chân mùi thằng ngay vô hồi nghe tỉnh tên phê nhạc phá chẳng mến hai nè cừu cha con chẳng bàn pa mạ luôn là chung cư xa sập hẹp một cô cha tị bầy chăm sợi chăm ngon nè nó pê để chọc bầy kho nè chlai ở trăng bạch không bắn máu chlai không chật nè đôi mai đuôi vậy ạ bầm non bạch na chẳng bàn nó pê để nhôm xua bút chân máu ai chẳng xong lôi kệ ạ cha chẳng miên tẹt thay nấu chẳng bàn lan cha chlai ấm chà và to mà tiết ngay nâng bên vào ngay cất được ấy khả bùm nó rôm suốt ôi chỉ vật cùi thôn ôi vào đây đà tiền ăn ôi vào đây phật tiền ăn hơi chỉ vật đi thôn mà lại anh trong tận đây vậy còn bao ngơ hơi con cùi thôn ơi kháng pro kháng sray yang mạch hai à ớt facebook kháng sray tích kháng pro tích chà à mơ rừng tin tin tút ô tiktok tích chà ô tiktok pi máu mà đăng rừng ấy tế tại pi mong khơi đặc kê tế ô Facebook bay mong cha Instagram thêm mà mong tiết cha và tọt mà tiết á à, anh vậy con son con on ní vậy anh nhà nhảy lệ tế á à, đò mong đam bài bạn pi muốn cật bạn đằng mềm à kho tị bầy à mấy đó kho tị bầy tùng vơ bị chăm thằng ngày rứ tùng vơ thằng ngày đi từng vớ thằng ngày đi từng vớ thằng ngày đi thơ ấy cha mấy nhầm giấy tỏ hả cha từng vớ thằng ngày đi thơ ấy cha nhầm cất rừng kế nhầm ô tập Facebook ấy cha ô Facebook ô TikTok Instagram Instagram hay ấy tiết à lâu miên phòng màn app xuống hôm nay mọi người đang thử ấy khá bộ tỏa bị cất hay thử ấy khá chạc đây con thằng à anh dạy đam kê tích tao chụp mật phẹ á ha ha xí trang tích mật xí trang tích mật phẹ chà xí trang đừng kèm phê ta ờ đọc mà tiếp anh dạy đam vào đây chà sật trời chụp khá ní á miên vào đây kìa trời anh dạy đam vào đây chà vào đây anh chè vào đây anh chọc con khá nhóm trẻ, con khá nhóm trẻ bầm uốt tế có bà ạp chà thơm hộp ấy xí rứ à lâu kìm bông lọ bay rừng ấy rứ ôi đọc coi nè Covid rô xí ấy mình ban tế thôn chọc bạc cắt nè nè ta mên mai con bà chắc con chụp bẹ lôi kìa tràn à chà cất tờ đơn con nè chà chùm bùa tùm vơ nhóm ngày nắng nè tao ngon nè đang ấy ớt nhưng bạn rất là muốn thử mấy này cả thơ nhưng cất phim của mình idea bưng mà phim nhưng rao rớt mà thơ mà phim
ban ở vậy để pi xem mùi để chia xem Paul bẹp tít tiệt ban bong phaon ban tu sna khơi cha à prap thay chia vậy à trời ta thơ ấy ta thơ cái cho cha nó pe thơ cái cho bả đá nhưng cái rừng lo bả đá cha pro ấy trời sát của chất ta co bắt đầu mà tiết mơ mê riêng màu vĩnh bắt đầu mà tiết tới thơ sọ phạt mốc lóng pe thơ sọ phạt mốc đập mê riêng mơ mê riêng nó khởi được tao lấy tao tao xe được tao lấy như tao một ngày ngộp ngộp chà chân bóng bóng khơi nhỏ vây để bình chạy kho ti muối bị bày bàn tế bông non bạc thân nè chiều vây ca kịch rồi bọn nè có râu đau mà chôn nâng phốt cơ tao lỡ bông non bạc thân đây chung kịch mất anh một rồi bò rít nó mơ kê mơ anh ai đĩa màu chứ tụng vớ vì tao đau tao xong tao nâng ca kịch rồi bọn nè chân con tận nẹt miên bầm nón bạc thân á rứ cái hai thà trong bàn tay mà một con tay ca cất rồi bọn nẹt vì chạm và thiên tâu nâng à vậy để nẹt trong bàn nó phải để ca cất chạm và thiên tông vơ nẹt có vì chạm và thiên đây chân xua thà chết ní nẹt nâng ác khai chi ở vậy rứ nẹt nâng xong bầm nón nâng ở vậy để nẹt bạc thân á tế nẹt nâng sầm rách đây sầm máy rồi bầm non bạc thân nè lúc ra tại bay mộc năng việt đào ta song ta mùi kia bóc on đang ngọt ngay để nhóm class tập lô chỉ vật ngay để nhóm squat cho bắp sô pin bồn the magic rứ the secret mà pay mười ngày class đồ chỉ vật bầm non bạc thân bao nhóm cứ trong khai chìm chắc rộng hồn nhá trong khai chìa rì chân đi cho bác con đang toàn hình bạc thân đó rì chân đi trong khai chìa cừu để chạy rộng lấy rứ nẹ chạy rộng lấy cho bác sổ tiền hỏi thơ cho bác sổ tiền bàn chụp chạy ăn vọt á ok rồi ca kịch bỏ nhóm ấy kìa nhóm kịch thà nhóm thơ mấy tập nhóm à trẻ nhóm thở tờ mơ mê riêng thơm mình ăn nhâm lụa đạt nhâm pra cho bắp sôi tiếng này cá sôi à tệ thì chôn nâng sôi lôi sôi à tệ chôn thơm mình à tệ chôn chồn thơm mẹ à tệ chôn tình thơm mình ở đầm nang ở bàn nhâm nức cất mục môn nhâm nức cất hơi nức cất tiết mùi thằng ngay vô hồng nhiệt ro ca cất rồi bắp nhâm miên tài rương ở tầng nằng đọc về tầng vớ tầng ấy ăn sập hở đọc mê riến chân lai lụa là tập hở ắt khó rương nẹ na xó lời chà nẹ na xó lời Facebook stơ tay mình bán ô ô tập bên nè ô tập bên tại trâu phó hỏa văn phó ấy anh chân tân nhưng thua khuôn ai khăn ông rồi dạ bên đầm bông chung tìm môi cứ cao sập thằng ngày thêm khuôn ai anh chân hay rô bên ấy rô ca kết mô nông mùi thằng ngày nâng bà xanh dì ca kết nâng ở với chùm biên bạn dập liền vi chân ô ở vô tế khu bà chạy dạ bà nhóm ở vô tế nhóm trời ca ở vầy đầy lộ bà xin nhóm kết mà nhóm sửa tiên chân no nhóm mình vô tế mình vô tế tùng vô cứ bạp nâng rõ hốt đó cao sập ngay chung tì mùi đọc nó rồi cao sập ngay chung tì mùi đọc bầm nó rồi rõ ca kết ở với chú miến, ở đài hiên kết. Chà ở đài hiên kết. Bố ơi ca kết miền cầm lăng sổ tiền, chân sổ màu kết rừng nhiều chỗ, à sổ nhiều bàn nhóm đã cô đau thả nhóm xe nập hơi về tầm ốn đầm nắng chai chai, bảo mán chân nằm đầm bông pram rồi nè mình chân năm đầu bố và mạng khai đầu bố pram rồi nè đặt hai mà plate nghĩa màu vinh pram rồi nè mình và toàn mặt tiền đạm mán bay pon nè mà chân năm còi màu mà chân năm chiêng này bay pon và toàn mặt tiền nhôm đạm mà mờn cha pi chân năm còi màu đó luôn mà chân năm còi lạc còi màu pi chân năm ban mà mờn bong ổn đằng ạ
thả lúc này vì mình ở với ổ cha còn tại nãy tôi lọc màu cất màu vì phía ta nhưng chưa thả bóng phụ ôn bị bạn nâng cắt bố ấy mắt chả than chung vinh mắt chả than chung vinh ấy bà sân chìa chung vinh nè một nước pram nè đại nâu chung vinh khuôn nè ở rứ nè đại miên tầm nè tầm nông chì mũi nè pram nè nâng sốt tài một nước đài cất rương xến mình nè bà cài dậy đam kề mình nè bà cài lộ mình nè bà cài chơi lùi mình nè tiết bà cài chạ trọt mình nè tiết bà cài nâng tìa chân đi nè có chia mình nước không cho nóng mình nước ọt đôi khi sai cục khi ọt bàn hay viết cầm sơ rô khi này nhưng mình thà riêng cho bác sơ rô tiếng bò sân chỉ chênh sẽ bắp sơ rô tiếng đừng ọ cha mà lo lao ấy chỉ vật khi nè cổ tế bởi vì nghi sơ rô dàng nâng vì trời ca ôi nè tiên khuôn anh nè ngay tìm môi để nhóm riêng nhóm miên tại khuôn mà nè anh nhóm an hạt vô tê cha đó tầm bơm phay mùi ngay tiết bắn vô lôn cha ôi đánh mơ ta dập hơi nữa anh chọc ấy vì âm miên đập ná đam tôn ôn nhóm miên tại khuôn mà nè anh nè chung với nhóm cái thạch cuột ở hai nhóm cắt tới ở linh nơi tại anh và tôi mà tiết chanh chanh lên nè tầng ngọt nên nhóm ban mật phẹp vì nà mau đang ngọt mastermind cứ côn sợ bỏ nhóm dù dù ta khan Facebook nhóm nè nà có nhóm link ad này nhóm tục tầm mastermind nhỉ rồi ngay đi nè nà xe ai khóc nệch nhóm chả tìm khuôn ạ nhóm unfollow rồi unfriend chào lại nhạc tục đi bụi nhóm ở trong khờn vì lòng bạc trong nà đang nghe vì tớ trend khuôn anh ở nấu khuôn nông lưu đã trăng bầm chân mình đưa riêng cho bác sổ tin sổ lôi vì lạp tế miền bán cực khuôn này chân con sơ nhóm ở bà má thà lại mà đón bay buồn con nè nó rơi rộp nè bán chôn mà tiệt thảm mơn nè quạt miền tầng ai đời xa ấy cắt ớt bán cha nghĩa tập ở đây thả chụt chứ nhà nghĩa tập mãi mãi tham sơ cục nghĩa tập mật phẹt bắt chụp sạp cục ở linh xua thả nẹ năng chụm nẹ việc ban tiệt tế nị hai cứ chìa ở với đời mình được thua ớt bán nẹ khác từ bốn sơ rộp ban lụ riêng đắt dư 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 tớ lột hàng krau mau mật phẹt ai mau chập đam chứ âm miệng ấy khó ấy chả chỉ vật dương rơ chả chỉ vật nương nè rơ âm miệng ấy khó ấy vì ớt sưu tế bóng phá ôn chả chả bạc sưu tiên như vì ớt sưu tế nhưng bà phải ta lúc ra tạo bóng phá ôn cái hào thạc bà sân chìa dương chỉ côn sơ nhưng cái côn sơ để đa tạo tam cần lô rồi bọc rẹp bột đại chất vì sát bò rì sọt nà tớp khai chứ mình ưu mình nè đã sử dụng bàn chà mình miên mình tớ xong say mình miên ca khăn khăn miên mà phlet phlet trâu nhìn nhầm mình nhầm tớ khăn kra với khăn không tớ nhầm này à ồ chỉ vật kê nó rư lộp ọt bàn tô xạ mô hạ ọt bàn mụ xa ọt bàn sổ bọt bàn chà nè sổ bọt bàn này sao ấy lạc bọt nâng ọt bàn ngay để nhóm sổ lôi hô chô bạp đệch đào chô ngủ quây khơi người ta lôi á cứ flow nâng mộng lộn đi bọp cả chúc tên từng nơi tại nghĩa tầm bù phân nghĩa tầm ấy có mình cả đây sọc xâm nực đang bọn con cổp dàng kênh vậy đó, ồ vậy thôi cha vì ớt bật, ớt khăn cha, ớt khăn cha, ớt khăn bàn, tục, tục công hăng bàn cha bậc này mau đăng ta, rộm check my body, rộm đã cổ đại, nực đó cổ đại
đọc ca pê thơ ca thơ ca thơ ca thơ ca chúc bình nhóm nâu mà chật than mà nụ chì cho ra anh thơ dạng mạch bảo mai rui nâu lô online tụp ở bàn cho ra anh bằng phót cha mình chạm bạch tại đôi khi nhóm tê cha nhóm từ tôi qua thảo một bộ nhóm nhóm bác sơ chụp mà nụ hôn mà anh tế nhóm chụp tạo một lái cho nhóm thơ mở cha tụp ở bàn cho ra anh bằng phót cha khăn người tích bằng phót tôi chất ở tích bằng phót nực đo rừng kê ở tích bằng phót chà nực đo ruộng ai khuôn ai cho ra ơn bằng phôn thử bàn ý khi nhông mình bàn đạp rồi thằng ngày tê chà ớt bàn đạp rồi thằng ngày ốn chà bạp sổ tín liệt tạo bay ngay thật lẹp lâu ấy ôn bị ba tại vì chìa lâu cắt này chìa vật mai này dây máu tròn kìm đợi côn nè chùm với côn kì thà côn chú tại côn thuốc bán ớt tròn tay mình mên tròn tầng miên dùm biệt nè tròn tầng người kì đi ớt khoa chà mơ là tập hòa khá nhóm cha chà mơ chìa vật khá nhóm cha ok nhóm ngay nắng nhóm prap ta chà chà mơ chà chà mơ lắm tay mình đưa chà mơ ớt đấy chà chà mơ nhưng mà khăn ấy chị vật khá nhóm nhóm nè rơ chứ bởi vì ớt chùm rơ bóng ôn chà nế ớt chùm rơ chứ bẹ kẹt đó cõi lụa đặt phong lụa ban mà chai nế bằng lụa cho ngọp mà khai mất bóng thay tiết tất ớt đòi chà ớt miên đam thế đam là chứ bẹ kẹt chân hay là bong tần yêu kia nó bong khai say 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 ôi ông miền chuối á ở chầm rơ hăng chắn từ na mình rơ vô lâu nắng cha nhưng mà rơ vô tiền tiền nhưng từ mình đội nhẹ tầng ngọc nia miền ca này non pì nhom nhẹ đào mà mồn tại xưa tại nhom nè miền ca này non pì na cha tại ớt lơ mơ kru cha kru thưa ấy kru prap ấy tao ơi cú tha chuyên cú tha đâm chốc lăng ở sai đường núi chuột nhâm sai đường núi chuột bạn tại nhâm sai nó tè nhom cho nhâm thời gian là cầm hồn cha đồ rương cái non dễ đam kế kịch ban nó kịch ập bán đồ rương đồ ớt bán tập luôn này mình vô mình đang tập mơ vô tao dương ớt trong sạp đường kênh dậy kênh lấy dậy dương sạp ấy lưu ta ta chân ơ mên ta ô mình đang chân mên ta ơ chà anh nó kênh dậy dương sạp ta bị dương thang ơ anh dậy chứ ô vô anh nhầm phê chứ chọp hai ca xanh tình đi à vì nơi lơi dương ta dương anh đủ nhát nâng từ tua rưỡng ớt chúng mình thanh nhẹ để nơi kháng cáo từ prau phiêu ớt một tràn mình tích tại bờ sân chỉ nhẹ phượt bát nhẹ sa hai trên khi nhom tiệt bờ nhẹ thợ ban nhẹ sa hai trên khi nhom tiệt chắc qua à the magic nè à tịch thanh nhom chuột chắc qua miền cực giang ở nhà nở vậy đây nhà prathna lôi lan te villa trọp sầm bạc everything free tài miền lệ khăn nè anh thua ban tam flow rửa miền chơi tập free hay ôi mấy cái nhóm ban cha thơm ban phong nè cái áo ấy nó miền đây thảm mà rương rao hạt ca nắng viết cao miền làng chùm bùa chì vật dường đột ngay để nhóm ăn miền tè nấu nhóm score cho bạp sổ tiếng sẽ bạp sổ tiếng màn bạp hè bởi nẹ trong ban là với nẹ bạp ná hay nẹ chưa tha nẹ nâng ban vì điệp đôi chạc của bác chìm menu đặt thông mối để nẹ bạp ná ở với cậu bạn chà ngày nâng nhóm chưa ok, nhâm trọng bạc cầm hồn. Chúng mua ấy.
ruồi infinity nực nong chặt đằng biệt nhưng mà cái gì nhưng từ tua squat nhưng khơi hay nhưng mà rắm thay nhưng từ tua ban rồi rồi hay nực cất khơi như sao mày viết cho một đao đi tiếp bấm nong bật thân nè nực cất hai tùng vơ ngông có sao chưa điều rốt thả ta cá ba cầm hôn dừng tới chùm này ấy khá dừng tới mình lẹ khăn ấy khá dừng tới mình tẹt chuột cách sân giá chuột dừng tới mình lôi công thần ý kia đạp vào mắn dừng tới tới cửa xuống phần này chạy cắm chắc tùng vơ nhưng tới tầng ọ hay chắc quá chứ tao nó ôi lụ đạch lụ đạch lụ đạch lụ đạch mình lôi ta đạp công thần ý kia cái ai đạp công vào mắn ta coi vào mắn liên vào mắn liên tiền vì môn nhưng lụa đạch không hấy việc phim này hả chứ mấy xưa thà bị muốn cất từ rửa và chuẩn biến mấy co rô lo giặt bàn chẳng hay đại hiện bật thân tế mai cầm hình cầm hôn ấy lốp rồi tế nào chưa cao bàn phong nhà nhà ba cầm hôn từ bóng nhâm chua tế kê tế bóng phong chà miss này ở chua tế kê chê ta từ bóng ai hiện bật thân tế lốp ơi rồi tất cả lãnh chưa cao mình miền phong ba cầm hôn ấy lốp chà bắt to mà tiệt cầm hôn bạc hài lụa đặt bà thân à đầm nàng bà màn nó sốc sốc đầm nàng chô máu mến nó sốc sốc ấy nhóm bà riêng nhóm lai lụa ấy thòm đa rì rì tay nhóm đăng thả nhóm đừng tự tùa bà đầm nàng bà đôi bà nóng bà thân à trong bàn tiền nào ok tiền tìm mũi cho tiền lùi về trong bàn làm chi chè làm ấy kê không có đây giờ mày à chả làm tìm mũi bán tinh pram rồi chất ấy tại nhóm tinh Fortuner cầm bơm ơn chuyện tại lực tì phí khóc như tàm mán bay khá anh diễn nhưng tính Fortuner ăn mặn khai bằng nhưng mà tính mơ tính Fortuner khai buôn ấy môn môn tờ sọc khai bầy khai pì từ từ sọc khai bầy pram rồi chật rồi chà khóc nếp pram khai nhưng tính pram rồi chật bạn chị pram rồi chật bật thân à bật thân à bầm nông bật thân à tiền sở máy khơi rụp hiếp chi hai khăn ông ở rõm nâng chi hai sở máy đùm đi chukuột chăng á được chào chạc sở mộc chăng á bằng phá ôn á nà thanh chukuột tha tớ nhóm chukuột tớ tiền à ai bỏ cỏ hòm bịa nỉ là cà rô lịch ôi khăn á nhóm khăn mà nỉ là cà rô lịch sổ màu đòi free free miền nàn đâu chứ Vin Vin ơi hàng Vin tịch thì vô nỉ là cà rô lịch à là bọc free để sổ màu bị chế bắp sổ tiền mà khăn ông mình nô cái đây sao mày bật thân á chưa thả bán mình nô khơi rụp hiếp ở đôi bật bọn ôn đập chia bởi cháu rồi đập cháu lần ô hồ khơi làn bà mất chất bọc không ai nhưng chàng mặt phía dưới bột riêng của tôi trái xa rê bỏ không ai áo rùm dô bỏ cả hôm đầy về nhóm cho chất áo đằng hay nhóm mù sọ nên là ca rô lếch nó ạ cả lãnh thân ạ nên là ca bò xo nó đây đây bèn chuyên bệnh chăm chiến kế nên là ca rô lếch nâng mỏng bố nhóm thuộc tà lư rô lếch nâng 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 thay tà cái nhóm cái bẹ rô lếch nẹ miên nàn bẹ rô lếch nhóm bàn rô lịch môn pram rô chất nè bàn đòi free bong sợi mà nè môi bán cột ơi nhóm cột đọc bị đầy nhóm mong đọc bị đầy cột mà ơi nhóm đọc bị đầy cột mà ơi nhóm đọc bị đầy cột mà ơi nhóm bong ơn ọt bàn xong kê nè môi bán ơi hay hết ấy nhom chưa pi mà ngày tới một ngày để sai ở vậy để nhom trong bán vì mỏng này ngay đang trong nhâm từ đến con trai tinh từ đến màu ấy còn được trong phải chỉ pi mỏng rồi màu vì trai đâm ấy từ đến mà đòn chả như là ca rolex đâm bịch và hai chìa như là ca nít phải chỉ buôn trầm pon cái vô mà chân này đâm bịch dính á mền mền là giá nữa nè bông ôn á rolex dính sổ màu free chả đọc bị đầy mà ở dương mong chà bóng sợi như môi vàng chà nhưng chẳng mặt hà ôi hẹt ấy prăng mẹ ban ấy chà chỉ vật nhóm ban màu chẳng à màu to tiệt mình mên mà ụt trọp ấy nà sao mà chia sẻ bóng bóng nhóm chẳng dễ thá phó tăng vì trọp vì mình chẳng chừng năng chà vì ạ chí bài vì mà ạ mong côi như vậy ở hay chà tạ tè nhóm bóng mắn nhóm rộp nhóm đỏ đê cho rộp đệch nực thà ô nhóm miên sợi khá nhóm đỏ rôn nực tha miên ấy khác không luôn chà bầm chân tay rôn nó gắt chân nhỉ tại bẩn giấy đường cô đau mùi mũi à vai để dân ăn giấy bán nhôm giấy prap bông pha ôn ô
Rolex 4500 slope mà free. Nơi sốc sốc kì ao ý, còn là chất dân, còn là sở máy khơi, nơi không mà nấu bỏ dân sao nữa. Đó ngày nâng mên ọt, chà, ngày nâng. Nhưng từ rô cả áng mà hỏi bàn bỏ hóa sở bột nâng. À, cả nâng có bẹn trên pitch ấy tụi tui đã tể hay như là ca Rolex nâng sọ như mù sạp bài tổng bị đàm. Chồng hay đôi mày. Hay đây bị đôi mày. À, và tọa mà tiết làn bàn. Ngày bàn làn. Bàn tiếng. Đôi dù sọc á. Tôi tinh làm đôi tôi tinh trầy thòm đa nó tam xa. Còn cực thảo chăng ta nóng như tôi mơ. À trời. Anh ấy xong mà chia sẻ mình mến tha. Mà uốt ấy bóng phá ôn tê con nhóm rạp rạp tha. Chỉ vượt nhóm nhóm mắt đai chưa thả nâng việc ban chăng. Xong rạp nề ri mà nẹ. Đại luôn mùi. Đại lọt miên chùm này đăng ấy chơi đâu chơi à. Đại lọt miên bóng phá ôn nâng tì krong phân nông pinh. Đại lọt miên trọp xong bắt ấy cứ miên tạp bóng nô chọp luôn. Hết ấy bắt đầu chỉ vượt ban lươn dạng ni. Bắt đầu bị nhầm bàn lán nhầm đã to tiệt. Cái đây xong máy nhầm ở đây chạy chụp ấy. Chà, cái đây xong máy nhầm ở đây chạy chụp ấy. Bắt đầu mà tiệt bóng phá ôn nhầm thử ấy ạ. Nhầm trong bàn tèo vì lán này. Nhưng tập của man ấy dễ tức nó bê để nhóm trong ban bê nâng lôi nhóm ăn tinh ban này. Nhóm mình lôi vậy. Lôi vì mình trông mà rô xì bởi vào tay vào máu ấy. Rồi ca trong ban nhóm ăn đai mình lôi cồn tục mà tinh này. Cả bị cái đấy bùm nóng bảo thân à sân. Và tôi biết nhóm nực cất hai nhóm chưa. Thả nhóm phơ bàn. Hai nhóm ấp tọc cỏ hò. Nhóm ấp cỏ hò cỏ hài. Nhóm ấp mình trâu tâu. Ôi thơ mẹ bác. No. Nhóm đang ở thả. Nhóm đang tại bàn. Hai việc bàn rụi rô là khổng đuông chật người ni u. Nên bởi ngay nè na dô bị chấp bạp sâu tiên vinh. Khi xả hào. Tâm mãn khai khai máu. Bởi rình cùng. Cái tham mà nữ dưỡng bầm nón bạp thân à vì ở chất sạc. Bởi rình cô hào nhóm đang thả khuôn nhóm. Nhóm ấp bạp thân à tẹp bần đằng. Bởi rình cô tẹp nhóm bởi nè na ban máu á. Ất miên tóc tay ấy tỏng ọ. Bố rây đã ấy bần na. Nhưng ất miên cài ấy. Bố đuông chật nhóm bạp thân ấy đằng ấy. Nhưng chẳng bán tẹt đã thông. Miên tì thlia thông. Bông tẹt này bông bạp đạp đạp. Bán bông ọ cá bông bạp mán khai bạp đạp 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 đạp. Nhưng bạp thân ấy không chật nhóm á. Nhưng ất miên tóc tay bông bạp ô na thuộc màu đằng ấy. Sấy con mình bán tóc tay ấy tỏng ọ. Tu tăng nhóm tinh ta sẽ lóng đạ môi ấy. Xong bây giờ kê nhóm kê nhóm mùi ta mà rối xa mấy bông phá ồn. Bố nhóm tìm ấy ấp. Nhóm đăng tại nhóm nâu tiết thơm ấy để thông chừng nâng. Mình nữ nhóm cứ nhóm xả hào này ca kịch. Nhóm hiên kịch. Hay nhóm rô xì sọp chạy bạp á bông phá ồn. Nhóm rô xì sọp chạy bạp. Ất miên lôi xà lôi. Lôi sọp chạy bạp Ất miên lôi xà lôi. Bông phá ồn này lôi xà lôi màu bị ấy bông phá ồn cuộn đằng. Nhỏ bàn lụa đây trâu. Bị ca rô xì sọ chạy rật. Trâm trâu tưởng ạ. Ất miên xà lôi bị thả. Lôi sơ, lôi khó chạy bạp lôi ấy ạc miền này. Chà. Nhưng đang khuôn thà. Tên mới nếu nhầm ăn nâu ấy. Nhầm nâu trâm mà rời dạy. Nhầm nâu trâm mà rời dạy. Xua thà. Chúng mà rời dạy tiết tên này nè. Và tòa bình nâu tên năng. Chà tiết thông. Đấy thông tiết. Đấy là ai tôi chà. Đấy trời tật thông. Xua thà. Mình lôi tình đây nấu. Nâu chà. Tình đây nấu. Nâu. Nẹ khá kê mà sạp cái thà nhầm uột. Bông ôn tớ sạp lại nhầm bài dịp. Pi chân năm môn ạ. Nhưng dưới ra nhóm sở máy mình phụ mở cử. Nhóm bởi riêng cho anh, nhóm chạy bởi lê cho anh. Phụ mở cử, xây xây, nà đây thông miên xa hai tất an hai tất ấy nà này. Nẹ mà lưu ủng ụt. Ụt cái đành cái đành. Ụt cái đành cái đành. Kinh thai nhóm chẳng. Mên bên nắng. Vì sạp mơ tóc được ụt. Tại vì chứ cô đào. Vì chờ vậy để nhóm bạp thân à. Bởi nhóm chưa lỡ ấy. Chưa lỡ cho bạp sổ tiếng. Phá lâu cặp này chỉ vớt đà. Ất miên là nà ai ao nhóm khá rao. Tôi nhóm trời ta ăn ở vọt nào vậy. Để nhóm giấy tầng ổn nâng ổn cổ lệ khả nạ. Bởi đâu nhóm trời xa ác. Mình ca chẳng này nâng tiên nè nè nè. Ất khó lì bì rương nè nè. Nâu ta khăn ông xôn bỏ nhóm lưu bỏ nhóm. Kê thơ ấy thơ chọc nhóm Ất khó lì. Bê khắc kê mà bác dương dương. Còn mình ta ác ta xa ọp kê tiệt. Đại sao ấy ta xa ọp kê. Sở rộp lùi bán nè tầng ổn nè đai lưới. Sở lánh bán. Xôn bây ta sở trâu đai lưu nhóm giấy biện năng ấy. Sở nhưng lại khăn ấy bàn sản lãnh sẽ trở bàn sản lãnh đôi chất bất mến sản lãnh tầm mốt đấy ná sản lãnh đôi khơi như rút bàn cha ọt sọp ọt chư rình hứng nhạc lá ọt sọp ấy tại khổ nông chất ít xong xì sạch chứ bố ấy bà sân nhóm sọp kê
nhóm sơ bọt bàn chẳng cô bầm nón cả đây bật na nhóm ọt bàn chẳng bật sân chiến nẹt cứ chiến nẹt để máu tiên nhóm ọt ao nhóm ăn bầm nón để nhóm bật na nhóm sốc chất sờ lăn nhà anh nhóm sờ lăn nhà anh ọt bàn nhóm sờ lăn nhà anh ọt bàn nhóm bật sờ lăn nhà anh nhóm mà tư cái sao thao bọn này anh tiệt nhóm sờ máy khơi nhóm giấy mùi này anh đòi thiệp đi chơi tiệt đòi bật play on nào vậy để kê tầng vừa đã thơ đã dừng thơ đó thằng nào nó ngờ bằng phổn đây sai bật sân nhóm sờ kê nhóm sờ bọt bàn nhóm lụa bạt à ta cắt ra sọc kê bốp luộc đá đi bông phôn chà chắp đám slow trong mà vắn mà chẳng á à, chắp bác slow tiên nghe chết bằng phật nghe chết trăng nát đang ngọt nó bê để lôi vía chôl lôi thọp từ chôl mà cực chắp đám sọc chắp đám mơ lô kháng krau mini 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 ô hô chà lôi chắp đám ơ mà con đi ọt về màu chẳng mày con nuốt về màu chẳng hay mày vắn đi mày trở slow chẳng chà nâng ngay cứ chịp bê để chết hà chắc bạc sổ tiếng cầm bông thật lẹ cho đây sao ấy lôi ọt trồn chắc mà thác nẹ đèn giấy cái đánh cái đai màu ôi chắc bạc sổ tiếng chốc chơi cha mình lôi ế à nhưng tay là xua tha nọp chất mình lôi ế nọp chất sổ ban ấy khá hả công mau ta trực đây chà bố chắc bạc sổ tiếng vô khăn đời lôi giấy ấy chắp chắp bà xin thì dân sổ ban à nâng dân ăn vô ban chốc chơi tại bây giờ sổ bạc ban dân riêng đặt riêng tao cro tao cro tao rửa riêng tao kê chắp kê tao ớt miên ăn vô ấy ban xong bay tại mùi ban tại trực đầy tại cả ăn vót mình bàn mình chân chìa phái chìa phá chắc mà nhân tay tại thai con nhóm cha con mà trực đầy mỗi nhóm chà dù lôi mà show mà dù là tập hào mà show mai con ban tết con ban lan con ban vì la ok nhóm chưa thả nẹ bà cho bạp sổ tin ban chốc chảy tại bà nẹ cro mình dây cái đáy hay nó cro là hêm là ham tại đáy cha chụp riêng ban là ô bro ai khôi là bỏ kê chúng mình thà nè nào mà cái đây mới nhôm nhưng mà chưa té cha nhưng mơ ta mơ thà môn riêng cho bác sô tin mình ấy khá cào riêng hai bạn ấy khá bà cào riêng hai mơ tao chồng dạp chưa à môn riêng tiết ô chê cha à nâng lực đào mà nâng riêng nó chỗ đào cha à với chùm miên lực đào con là sắp khăn kê mà bán phong chắc mình nữ nàng nghe đừng thơ bán cha nhằm xong chùm riêng chôn mình bên sưu lấy cha bà bác nè tay nó bê để dân thua hai vì miên cái đây sọc à sóc cái sóc à lôi cái chồi, ắt miên tô xạ mồ hạ không luôn vô mùi nè, chả vô liền tỏ, cô bật phá tờ tỏ tiền anh dây đường tẹt tỏ tiền, dây đường tẹt tỏ tiền, tỏ tỏ bằng tiếng, nà tha út tha cho, chả mớ, hãy pê con máu, ôi con ơi, tẹt ní mai nồng du tê, nhóm chiều mình đưa để chơi chân dây chẳng, mai tờ đâu không cực, tờ pê nắng bong thay như chả đam rộ đam mờ đầy à. Tớ mơ đây nè, tớ mơ đây nè. Lôi gồm toàn cổng tinh đấy, tớ mơ sẵn. Đau mơ, mơ hay một phạm, nhưng tớ bếp. Tênh ban tớ bóng phốn. Đừng thả lôi mau bì ná. Lôi, lôi, đừng lôi mau bì ná. Lôi bì ca, lúc bì ca, rộp, xì rộp bò bò dân của màn mục nắng. Tại hết ai viêu mau dân. Tênh màn thu tớ. À, thu tớ, tênh đầy bàn. À, tênh đầy bàn hết xong rồi tớ. À, xong tớ. À, lớn chật hai, cho nằm có hai bóng phốn. Nằm có hai. Tôi tỏ bị hai thợ ấy tiệt. Tôi tỏ bị hai thợ ấy tiệt. Cha nhưng miên cầm rồng xong cần đô luôn. Cha nó sai sai tức. Ô cha. Bụng cái đây sửa máy ở đây đai tiết. À ok dương tàu mùi cái nếp ba mà nơi khơi rụp hiệp nữa ba. Nhưng bình đồng quạt tiệt. Bảy khơi rụp hiệp ní ha. Công của ly ní nu ê ê ê chẳng á. Cô bố hôm án bà anh đau mơ mơ ở hai ba. Nên nó sai cái đây sửa máy nhóm. Chơi sai cho ai dạ một nè về đó đấy à dạ đó cùng chị à dạ tử nhưng mà chưa có ba này anh này chưa có ba đấy rồi ấy ở đây sao mày nhầm nhầm giấy chạy đồng lấy chân côn nhầm hai trăm mơ là tập hoa tử thả thơ ban được ạ thầm ní thơ ban ạ à. Bầm nong bạch na cứ khăng tài dương còn mình ăn còn tập bát na hơi chật cật say vol vol áp bị giáo từng vơ mình thơ ấy sao ui cha sầm mai ấy mà pon chín năm tiết còn bán đấy bong bong mà bây giờ này nhưng mà ati bay tăng bị a b c d e f g h i j k ô nhầm dệt ơi à bát na ấy bán đang không chỉ vật nhầm á à vậy để nhầm bát na bán cao sập bầm bầm phía rồi hạt cao pram chứ bong bóng chưa ớt
Tha cao pram nơi chỉ vật viện ban đòi cho bắp sử dụng tiền được không? Hãy đến prăng mày. Chá prăng bởi viện ban. Viện miền ấy xua chứ năng tiết. Rồi ngay để đôi khả niệm nó bê đặt thật lẹ ớt lơm lê ca ớt mơ chỉ bởi xếp à rừng tàn năng Facebook này ngay. Vì chơi à bê khá lùi mơ ấy ghê răng tí cho tớ thật lẹ plâu. Thật lẹ plâu xinh hạt lôi ớt chô. Đăng luôn ai chồng anh màn ngay muốn mơ. Bê khá tiên luôn ạ toàn đại tá miên. Thật lẹ plâu miên ớt miên. Chanh bì lô miên ớt miên. Tại chanh phim chô phim. Bong bóng đập mơ tớ đôi rừng cùi chứa. Tại nhóm ớt ác thích bài ấy. Nhưng miên tớ giật thơ mùi bong bóng tớ tình án tớ. The secret, the magic. Bởi chồng mơ chỉ vật nhóm bị đám. Tớ mơ ăn phay mùi ngay. Phạp bắt đầu chỉ vật. Chà. Bong bóng tớ mơ tớ. Hãy thực hơn chỉ vật nhóm bên năng. Rụp phiếp mấy cây vì ca mấy phiếp chơi chạy. Mấy miên lôi ớt bong bóng tớ mơ đó. Mơ lại, tớ mơ lại. Cụp giang ba mà bị chạy bắp sơ rộp tiên sắp sàng. Hiền giấy non ta sẽ bắt đầu bọt này cả thủ ạ. Sắp thơ mùi này lợt nằm bậy ấy. Chị ẩm nang ẩm nang. Tham mến nhóm lửa mi lửa mơ bởi này anh tê. Mình nước tầng lột đi. Đừng mê chị ron đá bơn. Bóng phá ôn vay bịa thả ron đá bơn á. Kê bà ca chịp hiệp và dốn chanh mà ôi bóng phá ôn tiết. Sắp thơ lụa tu tiên xạ con lột. Mình mên nhóm mình này anh là mi là mơ. Tại miên mình nuốt chỉ tràn. Đại cái hai thả pram phía rồi nó không lột nì. Đừng. Chưa. Hai thơ bàn thỏ. Tại xua thả. Kê prap nẹ rửa ọt. Nhưng mà đừng. Tại chụp bùa nhóm chanh mà chạy. Rất là chạy. Nhưng rất là bàn. Cụp giang được không chỉ vật nhóm xét vô mà tặng ngọt. Bố ấy. Bịa mùi để cho bắp sử dụng tình bàn giấy thả chạc cầu vào. Miền cụp giang ở dưỡng để dưỡng bà thân à. Mình tha mà hộp mà há. Mình tha tè xâm bái. Mình tha lán. Mình tha vì lá. Mình tha chỉ vật bẹp nà. Nẹ miền xét nâng bàn vì. Nhóm chạp đám xét cụ chỉ vật. Nhóm sạp đám thả cụp giang bóng bóng. Everything. Xâm bây ta mình được chung vinh khuôn. Rứ bộc lực thơ cả. Nhưng bà cho bác sử dụng tin được không? Belief mà bọn phía rồi chà. Nhưng bà cho bác sử dụng tin được không? Mình rừng chỉ cho anh tiết đấy nhưng mà anh dạy cho anh màu bán bố viê. Ốt anh dạy bán chỉ xa thế rồi nè. Anh dạy bán trâm bông phá ôn nâng đây bà bôn tập nó. Bông phá ôn dô lập biệt thả. Anh dạy bán trâm bông phá ôn. Đầm nàng chai chai đầy snut bầm phót. Nâng phát đầy bà bôn. Chà. Tại nẹ trâu miên bay giang. Thấy chú bạp sử dụng tí nhàn vọt mà. Khi miên ấy khá. Chân. À xa rây. Khi nhóm thơ tam đá tay bán phòl chá. Mạch bán phòl nghe nghe. Thơ tam tay. Mọt tay chật ọt thơ đôi nhóm dây chân. Bùm nông bạch thân chiều vấy. Cất ấy. Cất ấy rồi ngay cất ấy. Rồi vơ rồi viết đá ná. Hay ăn vọt ấy khá. Rồi ngay đi kia tế. Nếu không rồi lột càng pram tế. Nhưng thơ ạ bàn phóng. Nhưng prân thơ tám. Nhưng thơ ạ bàn. Chá thơ mình bàn phó. Một bị thơ vì mình bàn. Chá. Nhà khá đăng tầng ơ. Ô hồ trước đây bầm buồn. Chỉ vật sổ rồ. Bàn ấy chứ. Ôi riêng miên cái đây sọc chiếc môn tích cha. Riêng bạp riêng bạp riêng ngon chiếc môn tích cha. Bạn phân nâng. Tại lối sổ bạc bàn. Chỉ vật thầm mấy sổ bạc bàn. Bầm nông bạc thân áp ọt bàn. Vì chắc bạc đàm tơ mà đông tích. Đông tích. Kê bạp ấy thơ. Đôi đê mùi này. Mà phay mùi ngay ấy thơ ấy. Ô con cổ rộp giang. Đòi ả rõm sổ sài. Đại bì môn mình thơ lộp ô con. Thơ bàn ọt. Ở con bà đây, ở con côn, ở con cục giang, xong bè ngút tức ở con thơ bàn ớt thơ bàn pi ngay chà. Công khăn bàn ấy, á, ưu xong bè ấy kếp, chuộp ấy kếp, hào tạp lưng có hôm. Úi, cái đau mùa màu, à, cái chi chật lan tích. Chê được chú, nhóm bì môn cầm bù chê à. Bạc lan á, bông bà ôn chà.
Nhóm chê tăng bị chắc bác rồi hốt đo đo cái này. Chà bác làn, xa mày nó sọc. Chà lỗi làn nó chơi cái tên nhỉ, chơi tên kia tên điệt chà. Cứ mộc thông chà, xa mày muốn cứ chẳng. Ở đây là lỡ cục giang cứ lôi sọt. Ở miền lùi. Thơ ớt bàn. Kê rình chết tí, chê được chụp. Chà xe rình dư thì ả ná rình cắt mốc tên, chê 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 chê. Đừng mơ mơ con tích tục bật bàn, tục bật bàn, tục bật bàn. Chê chê con, chê con, chê con. Phải nhiều đừng chát, đừng nhây nhây tích khẩn. Ôi tênh tênh, tênh ọt. Anh đang kia xua thơ bàn ọt, ọt bàn tê, anh đang sổ rô. Phải nhiều tênh ọt, ọt tênh, chát ấy tê. Chá ọt ấy chỉ mùi kết không chất. Dạ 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 dạ. Lực rõi phải nhiều mắt sruồn, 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 sruồn. Thôi kìa ơi tha chê. Ờ, bê chăng ôm nó cũng kết đo, cũng đất đo, nó bê chà. Ồ, dây bị tha mà phay buôn mau. Bùm nó lưng bình khô các bà lại hỏi. Ôi, thơ mạch đo nó rồi. Ôi, sao ai ban lôi nạ xong kê. Ôi, khai nít ban lôi nạ băng tình yêu kia. Hơi, ế. Chà. Xong rồi lô tàng pram tịnh mạo bóng bóng chà. Rồi lô tàng pram ọt miên tới đo nó khó mà phay mươi ngay ạp thịnh hà bàn miên chà. Rồi lô tàng pram nẹ nà ọt miên ăn vọt cho bắp sổ tịnh ọt bàn. Paul mà rồi thì rồi bro. À đê mùi rồi lô tàng prang này cứ mà phay mùi ngạp thì nì ha này cứ khăn nè. Chân bọc ôn. Chá nhóm áp thì bài mò tàng màn năng. Tạp chia diêm bê. Chắc bạp sơ lục tiếng tờ thơ đai à rong bất. Sà bái mình mên chia diêm. Ui prang nè. Ở thế. Rất tờ prang rất tờ đặc sai chà. Thơ đai sà bái khá miên sòm biệt. Chà. Chà, chân mên mái chê kem chân mên chá, chê kem chân mên. Ôi, mình cắt vô ní. Mình tính mà còn mình bắt anh không chát lần hót. Nhá, mùa mà. Chờ mơ mau tiết anh xôi chân tiết. Thơ ba, thơ hai ban Paul. Thơ hai ban Paul mên chà. Nhưng mà nhầm thả bởi vì nghe rằng nắng chà. Miền ở hai, sợp ở hai, đôi mái đuôi ở hai. Chân con nhóm nè nà ban chốc chay môn kê đằng ọt. Nè cổ ấy chạy đi. Lôi liền. À lỡ tia vì lá bì môn nè ri rong chạy. Một cổ bò ấy gọc miền. Đa tam cho bác sử tin tam nhóm bì bấy chân nắm. Sao lôi chương một liền. À lỡ bà gạt bà luôn ánh. Miền tia bì bầy. Lôi sọt. Miền lan chỉ. Miền lôi công nông từng nia kia bà hay xám sợ mơ đê khăn công. Miền một cổ bò mùi. Bà đây nè kiên khuôn. Nhâm mày. Anh ấy xây. Bạn mà bị bắp sổ tiên tới xu quạt này. Tâm mơ tới ế em sẽ đi bị dư thi sọp. Hay nẹp xem xem tiết. Nẹ cổ mây niếng tâm màu này. Bây khái. Đọc nó lo hả mắn. Đọc mơn. Buôn tật đọc mơn. Buôn tật đọc mơn đó là. Mình dù phi. Pi cho nam chiêng. Sao lôi mà liền. Mình dù phi. Ngâm ngâm tại ăn vật cho bác sử dụng tí áp trực đây được kia đây dễ. Tại quả đại khóa lần này cứ đăng tả lụa. Rì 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 rì. Prăng lụa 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 con cơm lụa đại lụa đại lụa lại dễ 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 dễ. Cất tạp năng. Lụa con cơm này cắt ở hay. Chà. Bọn phô ôn ná cho dây đam than cho anh chơi dây cho anh dây mà sợ đấy chà. Xong chơi anh dây. Sống anh chơi như vậy thôi cha. Nên khi nhóm mình chỉ vật đại bà xa lăng hay cha. Đôi nhóm chắc nâng sọc nâng phung. Nẹ cái xa lăng dương, nẹ cái chân an dương, kìm chô chật dương, kìm dây đám dương, dây tử. Cha. Bọn phụ ôn khá là, à ôi lôi hai dây đám, dây tử. Nẹ khá là ôi lôi, đại ô côn dương hóa. Đại phô ô côn hóa. Cha. Còn bế, kì ôi ô côn kế anh ôi tổng quân tổng mớt. Nhóm cầm chơi chư bán, nhóm trong chú, nhóm chùi. Nẹ khá là sạch sừng tha, rộp khá lên bán đa dây đám hôi báo. Dây tử. Xua thằng ca cro này mà chui rồi nhóm mến. Tông giờ mày muốn nhóm nơi vây không mấy nước ban mà rìa chai vì nè ớt. Chà nhóm chong prap chê. Chắc này anh dây dây tới nhóm tớ sọc nhóm khơi nhóm hỏi tớ thay xam xa sợ mến. Mà rồi lá nhóm hỏi chứ được bao nhóm. Nhóm chưa có ba tế. Đấy sao ấy. Ngài nhóm cro mến ban mà chui nhóm tế. Nhóm prăng đòi cả lăng được chiếm nhóm. Chà. Chứ nhóm chong ai ná cả ban này. Chà, nhóm chọn ai ná cậu bán nó nhớ khó lì. Chà. Ở miền sật màu chẳng nãy nên tia trọp nhóm ấy. Của nhóm prăng rồ.
Bị môn chua như ấy không khá. Một đai mơ phóng. Nơi mình ta lôi mà riêng mà rôi mà pram rôi không ai mà đã ôi dương phóng. Đọc bê dương miên bán mà dương ta xong tay ôi mẹ mà khăn mến. Tạ bọn phô nhóm nhìn tân bán tinh tay ôi mẹ mùi phóng. Rồi ấy dương ta xong tay ôi mẹ mà khăn. Hãy ta nhóm trời ta chư chạp ớt ớt hông. Nhóm chư thế. Đăng ta nẹ nàng giấy ấy tiết đăng tầng ọc kê mà prap tầng ọc. Tại mai bán này không bạch giấy tới mai chả. Mình rừng giờ trời khóa l. Chà. Dương trời khóa l ấy. Rosie mai Rosie. Chà Rosie. Chà. Tao khớn chút tớ. Đọng phay mơn xa hai sợ mơn. Phay xa sợ mơn chút. Thầy chư cơ ba lót ớt. Mình là chư cơ ba hông. Mình mà thầy khâu chữ bạp hông. Chà. Lôi dương lại rô ta. Dương biết xong lôi kê nè. Hãy kèm ba mà chui rô dương nè. Chà. Chọc. Nguyên chân hả bông phụ ôn. Mình đứng đo tập tục mình tên nè. Lưu ớt bàn tên nè. Vậy đào mà nhìn phải cho mình vào Facebook cha. Nhưng bà xin là drama với ớt khóa tê rưỡng. Tao đang drama tê. Xua ở đây bốn. Một nụ bàn khá tổng xua khá máu. Miên khăn khá ớt khăn. Tại miên nạ đại đằng nữa là nhóm khăn. Nhóm tục. Thế nhóm cầm đại phôi nạ đằng. Chà. Chắc có miên nạ đau chật nhóm trâu ấy. Nhưng mình phải chơi nhập bó hay nhưng còn mình phải hợp. Hay nhưng tục ở rộng control. Tục bàn phần ná, tục ở bàn khăn ngọn phật. Rồi ấy, khăn khạp. Lùi ở chỗ. Rồi ngay bạp ở đây cũng thơ nhưng không. Xong vò. Tạp bôn khăn lùi ở chỗ thì. Cót đằng. Cót đằng. Hai chi dìm thơ mất công giới rừng nạn á mà bạp bôn này sao. Cót đằng. Rừng em cuốn giấy mà giấy cặp nhóm tê. Nhóm nẹ sổ lôi á bá. Nó. Từ vô nhóm tờ bạc tờ rô sổ tờ lôi rừng order rừng nhiều rừng ở ván lộ đát. Nhóm miên sật sổ rừng xê nhé. Rừng kê chú lúc nhìn nàn đấy có một phía xa mùi nhóm nhóm đăng ngay. Bạc nịch mà nhóm tờ rô mày. Nhưng mình chất sợ bài, ta quát có sợ bài đẹp lầm lắc bạn đã chạy đi sổ dương rộm. Ngày nay dương ở rộm bạn lần tung đòi dương ngợp rộm. Chà. Hay bậc nôm dương sao ấy. Chẳng nhóm có bán mastermind đã là o. Để quát dương bị chạy bạp sổ tín quát đại thai nhóm chú cuột ấy. Quát đại thai nhóm chú cuột ấy. Quát ôi nhóm sợ bài. Làng lần lán chạy đi sổ đây bốn ngột riêng khu đi chỗ club tớ. Chà. Bởi mà sao mình vẫn chưa đừng gặp ok không. À chưa đừng gặp ok cô cũng không làm. À bật cho lòng cho lời. Hay bé đô. Ngồi bóng bán khơn trò này. À nhìn thật ở đây dân đưa chìm sao cục mà nếp ở đây. Ông ấy thấy một khơi cục ở lôi chốt bán ôn chà. Chứ đến tao bị bọt đọc tè. Đã gặp ok không tù sạp. Hay bạc bạc lán. Hay đò vẹ bọc quạt chìa đến tao. Đò vẹ sẽ lấy dân để chìa đến. Hay xùm liêng. Xùm liêng đá ông có miến. Xùm liêng dương nó có miến. À chứ điên tâu bà làm bà câu hình. À sợi tâu. Nít cái đây sọc tụi tụi. Tại vì ở thua dương miên dùm biết thua dương. Mà rồi dạ nít. Đây sọc hồ hía. Lôi của vị chô khó thỏm đà. Chà. Xuân thầy chạy ca tục ọt không chè. Chồng cho bác sổ tiên ọt chạy ca tục không chè. Tại ọt ai ca dù. Bố cất thạc. Ta cà rú lôi sổ bọt bàn, ọt miên lôi. Chà, lôi ọt chồ. Cái đây sọc ọt miên tiệt, ta lôi ọt chồ, cái đây sọc ọt miên tiệt. Nè, ta ngọt nha đăng mấy ọt. Môn nâng lôi ọt chồ, việc bắt cái đây sọc môn. Châu mai một ngày đi khi dân xây khá nhỉ. Việc bắt cái đây sọc vì khăn ông chật ta môn. Vì chạp bà đào mình tơ song say, vì chạp bà đào mình sở bái chất, vì chạp bà đào on chất, vì bà đào mình đứng chô chất nên đâu. Chà, cái đây sọc chạp đào bạc bà tỏ mà tiết. Lôi bạc tỏ tiết. Nhưng thơm mấy rõ ngay nhưng song sang cái đây sọc màu. Ôi miên cái đây sọc, bà tỏa bị cái đây sọc hái. Lôi vì chô mà thu. Nó. Chô mà thu. Lụ đạch thu ấy, mến lôi sơ màu ấy. Lụ đạch. Ta lụ đạch lôi chô này. Mê nót. Ừ. Chắc mong bọn dô bàn phần nàng dô bàn nàng. Bà mình dô tới còn đang thơ mệt đà. Chà. Bà mình dô tới mai rồi còn đang thơ mệt đà. Chà. Nhưng mà đang thơ mệt. Nhưng chạy bàn phần nâng. Chắc mong bọn tôi sẽ đạp tầng. Bà miên đi xáy phải chỉ dô. Côn xa.
អ្នកទិញផលិតផល 80% កើតពីការរៀនច្បាប់សរុបទាញស្រឡាញ់ចូលចិត្តអ្នកលក់ 80% កើតពីរៀនច្បាប់សរុបទាញហើយស្រូបបានមានក្តីសុខគ្រួសារមានសុភមង្គលចាប់ផ្ដើមមកលក់ផលិតផលចាប់ផ្ដើមប្រើផលិតផលអតិជនថ្ងៃម្សិលមិញថ្ងៃកូនមកម៉ែអើយអតិជនដាំក្រាបអរគុណម៉ែរួយគាត់ប្រើច្បាប់សរុបទាញគាត់ផុតពីសេចក្តីស្លាប់ហើយអវ៉ាន់អីចេញក៏ទិញដែរចាខ្ញុំក្រាបអរគុណដូចគ្នានេះហើយការឲ្យរបស់ខ្ញុំឲ្យទៅអ្នកទទួលបានហើយអ្វីដែលខ្ញុំទទួលផលគឺក្តីស្រឡាញ់ការជួយគ្រប់គ្រងទិញផលិតផលចាលុយខ្ញុំបានមកពីអញ្ចឹងចាចាគេតម៉ែគេតចាគេតបណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងប្តីខ្ញុំជឿខ្ញុំដោយសារឃើញលទ្ធផលខ្ញុំចានៅពេលដែលគេឃើញលទ្ធផលយើងគេជឿយើងឯងប្តីខ្ញុំវិញខ្ញុំប្រពន្ធប្តីនៅកូរ៉េប្រពន្ធច្រាច្រៀងឆ្លើយឆ្លងម្យ៉ាងដែរចានេះហើយក្តីសុខមានហើយម៉ែកូនយល់ចាអញ្ចឹងបងប្អូនរើសខ្លួនឯងចុងចប់នេះវាស្ថិតនៅលើខ្លួនអ្នកថាអ្នកជ្រើសរើសបែបណាឬយើងមានជម្រើសដែលល្អហើយមិនបាច់មកប្រឹងលំបាកកាត់លោកខាងក្រៅប្រឹងទប់កំហឹងប្រឹងមិនអោយស្អប់អ្នកណាចាទៅដំណើរជីវិតបែបធម្មតាចាព្រោះយើងមានបានហើយយើងអត់ត្រូវការអីទៀតទេចុងបញ្ចប់វាក៏នៅលើជម្រើសរបស់បងប្អូនថាគួរតែធ្វើឬអត់ខ្ញុំអត់មានសិទ្ធិបង្ខំអ្នកណាបងប្អូនមានសិទ្ធិរើសខ្លួនឯងម្នាក់ម្នាក់មានសិទ្ធិនៃការជ្រើសរើសថាអូខេច្បាប់លំដាប់ពិភពលោកគេដឹងគេឮហើយយើងធ្វើបានអត់បងប្អូនអ្នកជ្រើសរើសខ្លួនឯងចាបងប្អូនអ្នកជ្រើសរើសខ្លួនឯងខ្ញុំមានតួនាទីចែកម្លែកបងប្អូនណាយល់ក៏យល់ទៅបងប្អូនណាមិនយល់ក៏ចោលទៅណាស្ដាប់ហើយចោលណាអូគាត់ចោលប្លុកចោលទៀតក៏បានដែរចាឃើញអត់ចូលចិត្តប្លុកចោលកុំຕົកឲ្យស្ដុកភ្នែកចាបងប្អូនទៅមើលអ្វីដែលយើងគិតថាល្អចាទៅមើលអ្វីដែលគិតថារីកចម្រើននៃជីវិតយើងមានច្រើនទៀតបងប្អូនអើយនិយាយទៅខ្ញុំនិយាយមួយឆ្នាំក៏អស់ដែរនិយាយត្រូវបងខ្ញុំបានមើលបងខ្ញុំនិយាយមែនខ្ញុំសប្បាយចិត្តណាស់ចាសบายចិត្តហើយសូមឲ្យអូនស្រូបនៅអ្វីដែលអូនប្រាថ្នាបានទៀតអូនអានឹងទៅអូនអនុវត្តជោគជ័យតែបើសិនជានិយាយមើលហើយអូនអត់អាចស្រូបអ្វីដែលអូនប្រាថ្នាចង់បានទេវាគ្រាន់តែបានជាផ្នែកមួយតូចចាផ្នែកមួយតូចតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងខុស10អភិអេ10អភិនិហា21ងាអភិនិហាបងប្អូនចង់ចូលគ្រាន់តែស្ដាប់ក៏មានក្តីសុខចាទិញ stem cell ទៅនេះ35ដុល្លារមួយថែមមួយបងប្អូនចូលបានហ្វ្រីចា stem cell បំប៉នស្បែកធ្វើឲ្យស្បែកស្អាតធ្វើឲ្យស្បែកភ្លឺថ្លាធ្វើឲ្យបងប្អូនប្រចាំខែមកទៀងអត់ឈប់ពោះអត់ឈឺពោះពេលមកប្រចាំខែបងប្អូនសាច់ស្អាតការពារអ្នកពីជំងឺផ្ដាសាយធ្វើឲ្យអ្នកមានរាងកាយមាំមួនសក់ដុះលឿនកញ្ចក់ដុះលឿនចាបំប៉នខ្សែភ្នែករបស់បងប្អូនមិនឲ្យស្រវាំងឲ្យមានគេហៅថាកម្លាំងនៃការមើលពួកយើងមួយថ្ងៃនៅនឹងទូរស័ព្ទអញ្ចឹងអត្ថប្រយោជន៍វីតាមីន C គឺខ្ពស់ណាស់ចាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចទិញបាន21ងាអភិនិហាតែសូមរៀនអាធម្មតាឲ្យចេះសិនចារៀនអាធម្មតាឲ្យចេះសិនបើរៀនអាធម្មតាមិនទាន់យល់ទេតែរៀន21ងាអភិនិហាដូចស្រាំងអេកូស្រាំងតិចចូលទៅដល់លំដាប់ advance អត់យល់ទេទៅរៀនអា free សិនបងប្អូនទៅរៀនអា free សិនស្ដាប់ឲ្យស្រូបលុយបានពិតចាមិនជឿកុំប្រមាថអនុវត្តសិនចាំកាត់ក្តីថាជឿឬមិនជឿព្រោះជឿអត់អស់លុយហ៎អញ្ចឹងទៅមើលរបស់ហ្វ្រីអ្នកអត់ដែររៀនសោះហាមចូលខុសហូលអីអត់ទទួលសូមទៅរៀនអាហ្វ្រីហ្វ្រីឲ្យបានសិនចាំមករៀនចាចាំមករៀនចាស្ដាប់ហើយមានទឹកចិត្តប្រឹងទៅមុខទៀតបងចាអូនចាលេលៀបឃ្លៀគិតអីតិចរៀនលេឃ្លៀ10 12មុនប្តីកូនថាកូនបែកឆ្វេងហើយដល់ឥឡូវឃើញកូនលាប់លុយសែនចាកាន់លុយម៉ឺនលក់ដាច់កូនអត់ស្ទីមសែមិនបានទេល្អខ្លាំងណាស់ចា
còn nực rụp đấy đây đọt đọt đẹp lắm. Sao mơ mộc tình hả? Bà bà ạ. Chụt, tớ bốn chụt đó, bốn chụt đó. Ok, thả chụt đấy sao chứ. Chăm tớ đọc bình này. Chà, thả đọc sơ bình này. Thả bốn chụt đấy. Riêng là rộng là ô, làm ơn học chật chà. Chà. Mình còn được thả trẻ chọc lái thật tê rồi bật đầy. Bật đầy từ ở cầm bị thi mừng cô ca chà. Còn được á, bật phía màu mồm. Mạch bật lái tuần ấy chà. Chân ba này đập chật chà, nhóm lên miên giới vai nè. Ô hồ, chà, bye bye, ô con, I love you.